Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Yahya Hamiduddin, sè sanget abdhina amolja'aghi, abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Musyahid, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Wahyudi LC, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Masduki, ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Zubairi, ajunan sè molja Kiai Haji Munasir, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Nahruji, beserta seluruh jajaran para alim, para guru sè ampon rabu. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, karena bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, pini seppo, secara khusus pemangku Dhisa Dua Tengah hadir di tengah-tengah kita, èngghi ka'dinto Bapak Haji Muhammad Nasir. Lerres, èngghi. Tor jhughân ta' kalèp sahibud da'wah wa sahibul manzil, Bapak Abdullah. Tor jhughân Bapak Rusdi beserta seluruh jajaran keluarga besarèpon sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi saèbu arè dâri almarhumah Salama binti Saladin, tor jhughân dâri almarhum Sawar bin Hasan. Bân sadhâjâ dâri bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon adhingghâl dhunnya, samoghâ sareng Allah padâ'â kèngèng barokah dâri ulama sè rabu, kèngèng kaparèngan kèrèman du'a, sehingga sadhâjâ bângaseppo sè ampon adhingghâl dhunnya padâ bâdâ è tempat sè saè è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Sadhâjâ hadirin, hadirat, dan juga ibu-ibu muslimat yang hadir. Alhamdulillah, kalabân idin Allah, kaulâ ajunan kasempatan mangkèn hadir untuk adu'aaghi dâri bângaseppona sahibul hajat sè ampon adhingghâl dhunnya secara khusus, tor jhughân dâ' ka sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan secara umum. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', dâri pettengnga bhudhu èghibâ ka tèra'na èlmo, sehingga kaulâ sareng ajunan kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Sayyidina Ali karramallahu wajha nèka pernah adhâbu, "An-nasu niyamun, wa idza matu intabahu." Kènga'è rèng bâtengnga dan sekitarnya, manossa odi' bâdâ è dhunnya nèka, ca'èpon Sayyidina Ali, aslina asarèn. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan odi' è bâtengnga nèka, ca'èpon Sayyidina Ali, asli persis bân orèng tèdung. "Fa idza matu intabahu." Baru ketika manossa nèka ampon sèdhâ, dâpa' ka dâlem kobhur, nèka intabahu, baru ngèdhing saongghuna. Artèna kadhi napa mangkèn mè' èkabâlâ kaulâ ajunan nèka asarèn? Manossa bâdâ è dhunnya nèka kèng coma mèmpè aslina mon kèng tèdung, ta' ènggi? Bâdâ kaulâ ajunan sè andi' sabâ bâllung lokè mèmpè. Dhâddhi tokang penceramah, èonjhâng amau'idhah, amèmpè. Mon matè adâ' sè ngonjhâng. Mangkèn sè romana tingkat bâllu' nèka amèmpè ca'èpon Sayyidina Ali. Ketika manossa nèka dâpa' ka dâlem kobhur, roma tadâ', dhunnya tadâ', èngghi napa èngghi? Mèmpè nèka lakar tadâ' sè èghibâ ngèdhing, Ka', èngghi. Mangkana mangkèn kaulâ bân sampèyan mèmpè, mèmpè nèka tadâ' sè èghibâ ngèdhing. Parkara sè è dhunnya nèka adâ' sè èghibâ sèdhâ. Mèmpè sè ongghuwân kan coma duwâ' sè èghibâ ngèdhing, ta' èngghi? Sè partama, amèmpè atemmo bân Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka ulama adhâbuwâghi, orèng sè nèngalè è dâlem tèdungnga dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Faqad ra'ani fil yaqdhah." Maka nèka bhâkal nèngalè Kanjeng Nabi dâlem kabâdâ'ân sadar. Mèmpè sè èghibâ ngèdhing nèka sè nomer duwâ', mèmpè akemmè. Maso' ghellem lèkè, ser, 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 ser. Apa ka' ètogu yeddaman, Ka'? Èntè' cong ghi' èpatotokaè. Cang ghellem parasaan pokang anga'. Haram kapan ngèdhing makè tengngana banjir. La manossa nèka kabbhi saamponna abâli ka Allah, ternyata sè bi' kaulâ ajunan mangkèn bhântèng cengngek ka bârâ' ka tèmor, tè-patèyan, dhunnya sè èkapèkkèr matè ta' èghibâ. Bânnè ta' ollè alako, Ka'. Èngghi kaulâ pola pidato sanèka, sampèyan paham, bu, sè alako. Pas moter tasbih è langghâr molaè sobbhu sampè' kol 12. Enjâ' mattowa wah ngoca', "Poter tasbihna, Cong, pan lapar dhâggi' kella tasbihna." Alako, alako. Kèng coman marghâ lako jhâ' sampè' loppa dâ' ka ibâdâ. Sè èghibâ kaulâ ajunan nèka ibâdâ dâ' Ghustè. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya, jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna, coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây sarat ibâdâ pagiyat ngèrèng, tapè marghâ sarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhimma ta' ngèdhing. Bâdâ napa tadâ'? Mon è bâtengnga tadâ', sè bânnya' nèka neng Indonesia. Mon Indonesia èbâ' nèka. Bi' marghâna sè alako bhâjângnga tèghâpal tapèlpal nèka sè bânnya' neng Indonesia. Ibu kota Jakarta, Provinsi Jawa, Kabupaten, Kecamatan, Disana. Dok ca'-ngoca' ghulâ Pa' Bu nèka. Ibu bawa kabbhi sè nyambit. Sehingga orang-orang yang sadar bahwa kaulâ ajunan bhâkal abâli ka Allah, maka sadhâjâ sè èkaandi' kaulâ ajunan èpadhâddhi lan-jhâlân salamet è akhèrat. Soghi, soghina dhâddhi lan-jhâlân salamet. Kalabân cara napa? Sodako. Mèskèn dhâddhi lan-jhâlân salamet. Kalabân cara ponapa? Kalabân cara sabbhâr, ibâdâ ka Allah pagghun ta' ambu. Tèngghâl mangkana kaulâ bân sampèyan dhâddhi rèng bâtengnga, orèng malarat nèka ta' napa, Ka'. Ketika Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi nèka èpanèngalè sowarghâ. Pasèra palèng bânnya' èssèna sowarghâ? Sowarghâ nèka palèng bânnya' èssèna orèng malarat, orèng mèskèn. Mangkana Kanjeng Nabi adu'a, "Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, dhân kaulâ paodi'aghi mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, bân papolongaghi bân orèng bâtengnga sè kènmès. Nèka du'ana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka adu'a mèskèn. Mangkana sampèyan pola ngamallaghi bâca nèka, insyaallah mandhi. Mon ta' ngantok bân dhâng-kandhângnga, ya. Wah, du'a soghi tèghâ ngabbhuk ta' soghi, wah, du'a mèskèn. Ca'èpon ulama, orèng mon adu'a ka'dinto bânnè pas èkamèskèn, tapè èkawaris ta' lebur ka dhunnya. Para ulama nèka adâ' sè ta' soghi, kèyaè nèka soghi kabbhi, kèng kèyaè nèka ta' lebur ka arta. Èngghi napa èngghi? Ghi, dhunnya nèka padâ bi' jâng-bâjângan, Ka'. Mon ètabâng buru. Coba sampèyan neng-enneng. Ya neng-enneng kèya. Sanèka kèyaè nèka. Kèyaè nèka lo' nabâng dhunnya. Karna manossa nèka ètangghung bi' Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kèyaè nèka neng-enneng istiqomah ibâdâ ka Allah. Dhunnya entar. Kaulâ bân sampèyan ètabâng bi' dhunnya. Kaulâ bân sampèyan nabâng dhunnya. Ya poter ta' pa'-dâpa'. Èngghi, èlakar makomma kèyaè laèn. Mon makomma Kè Yahya, makomma Kè Sèra. Bâgiyân sè rabu langghârna, nèka ta' padâ makomma bân kaulâ bân sampèyan. Mon kèyaè nèka ca'èpon ghuru dhân kaulâ Kè Haji Zarkasi, kèyaè jâ, Cong, jhâ' sakèng hèwan teppa' ka bâlâbâ. Dâ' remma bâlâbâ, Bâ-lambâ nèka ta' sibuk ka urusan dhunnya, cokop aghâbây tempat, mara aghâbây tempat, pas neng-enneng ngadhep bârâ' pas ibadah. Lala' lèbât takaè èkakan. Rengngè' nembung cekka' èkakan. Sanèka, Kèyaè, malem jâgâ tahajjud. Pagi, dâri solat sobbhu nunggu isyraq, marè solat isyraq nunggu solat duha, marè duha istirahat asarèna polè, kol 9 asarèn ghi' ta' cè' ngèddhâna pas èjâgâi. Tok, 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 "Assalamualaikum." "Dâri ka'dimma?" "Bâtengnga, Kèyaè." "Acara napa?" "Èngghi bâdâ acara haul ka'dinto, manabi bisa du malem ajunan so'on rabuna." "Oh, èngghi kaulâ bisa." "Amit, Kèyaè." "Yâ, torè." 100. Taghi. Mon kaduwâ sèntar bârâmpa nèka? Èngghi. Nèka maqomma para kèyaè, ngghi. Èngghi Kèyaè Haji Yahya Hamiduddin. Terros maqomma kèyaè sèra polè bâgiyân sè langghâr. Èngghi la bâgiyân para ulama, para kèyaè nèka. Kè Musyahid, Kè Wahyudi, Kè Masduki, Kè Zubairi, sadhâjâ. Nèka mon Ka' Yahya dinna', yâ. Kol 8 pas tèdung marè adzikir, kol 9 pas tok-tok-tokan labâng, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." "Kakè, Lè'?" "Iyâ, Ka'." "Pola ngonjhângnga?" "Ollè, yâ." "Bânnè, Ka'." "Apa, Lè'?" "Sè ghi' minggu ro pola bâdâ kabelliyâ sapè, Ka'." Sella ta' ngonjhâng naghi. Lah, makanya kata ulama, "Innama khuliqtum lil abad." Manossa sampèyan nèka èbâdhi lil abadi. Bi' Allah nèka èpasaterrosa. "Wa innama tunqaluna min darin ila dar." Kèng angèng pastèna manossa nèka ngallè dâri sèttong tempat ka tempat sè laèn. Pertama, manossa dicipta dâri zaman azali. Dâri zaman azali pinda ka rahim marèng seppo, akhirnya dikandung oleh seorang perempuan selama 9 bulan. Marèna lahir ka dhunnya, nèka alam sè nomer tello'. Lèbât kamma, lèbât rèng seppo binè'. Mangkana orèng nèka ka rèng seppo binè' èpakon ngastètè. Karna manossa nèka kabbhi adâ' sè lèbât rèng seppo lakè', ngghi. Maksodda adâ' rèng lakè' ngandung. Mon rèng lakè' nèka ta' osa ngandung, kabâlâ ngandung bhâi kalènger. Kèng mon bu-kembuk nèka mangkana bâdâ lagu, "Ibu, kaulah wanita yang mulia." Bâdâ tadâ'? Bâgi ta' tao la aongghu lèkas marèng. Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui anak juga bapaknya. Ca' ghellâ' ta' tao kakè. Berkat aja bhâi kakan. Sampèyan mon nè' kènè' jhâ' neng dâ'-adâ' la. Allahumma shalli ala Muhammad. Dari alam dunia pindah lagi ke suatu alam yang namanya alam barzakh. Napa barzakh? Barzakh nèka penghalang, dhâng-adhâng. Dhâddhi artèna barzakh nèka dhâng-adhâng. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Bainahuma, antara aèng accèn bân aèng tabâr, bâdâ barzakh, dhâng-adhâng. Persis Allah aghâbây alam dhunnya bân alam akhèrat. Antara dhunnya bân akhèrat nèka bâdâ sèttong alam nyamana barzakh. È kamma alam barzakh? Wallahu a'lam, manossa tadâ' tao. Bâdâ sè adhâbu barzakh nèka fi a'la illiyyin, para kèyaè bâdâ è kassa'. Tingkatan orèng bâtengnga bâdâ mu'allaqun bainas sama' wal ard, aghântong antara langngè' bân bhumè. Orèng-orèng kafir fi sijjin, tempat sè palèng mabâ, nèka coma ijtihad. Aslina tadâ' orèng tao è kamma tempatta erruh. Ngghi. Anapa sebab? Setiap ulama sè melakukan penelitian ka alam barzakh sampè' mangkèn tadâ' abâli polè. Coman ghulâ bân sampèyan ta' parlo tokang è kamma kennengnganna erruh, sè pentèng ghulâ bân sampèyan iman bahwa ada namanya alam barzakh. La neng alam barzakh ka'dinto okoran, para bapa', para ibu. Ketika manossa nèka pinda dâ' ka tempat sè anyama barzakh, barzakh nèka okoran orèng bâtengnga nèka ghu'-lagghu' napa maso'a sowarghâ, napa maso'a naraka, nèka okoranna è alam barzakh. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, sè dhâbuna Kanjeng Nabi ètolès polè sareng Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kènga'è orèng bâtengnga, kobhurân nèka termaso' awwalla dâri pan-saponapan tempat akhèrat. Kobhurân nèka bânnè akhèrat, mangkèn ghi' tadâ' orèng sè maso' ka akhèrat. Kobhurân nèka awwalla tempat dâri pan-saponapan tempat akhèrat. Kènga'è rèng bâtengnga, "Faman salima minhu," sèra'a saos mon è alam barzakh, è alam kobhur nèka salamet, "fama ba'dahu aisar," maka marèna bhâkal maso' sowarghâ. Tapè, "Faman lam yanju minhu," kèng mon è alam barzakh nèka calaka, è alam barzakh èsèksa, "fama ba'dahu asyad," maka samarèna alam barzakh nèka bhâkal calaka maso' naraka. Mangkana kan èkabâlâ ghellâ', iyâ, iyâ ghellâ' adu'a, "Allahumma ij'al quburahum raudatan min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran." Ya Allah, sadhâjâ bângaseppo sè sèdhâ, sabâ'aghi è taman-tamanna sowarghâ, bân jhâ' dhâddhiyaghi è lem kobhurân jhurâng dâri pan-saponapan jhurângnga naraka. Anapa? Mon è kobhurân bâdâ è kebbhun sowarghâ, sowarghâ ghu'-lagghu' nèka. Kèng mon è kobhurân bâdâ è kebbhun naraka, maso' naraka bângaseppo sè sèdhâ. Jelas iki? Paham iki? Lha mangkana kaulâ bân sampèyan abâdâ'aghi haul, anapa? Mon rèng seppo kaulâ ajunan pas sè sèdhâ bâdâ è jhurâng naraka, kan bhâkal maso' naraka, ta' ènggi? Lha ketika èhaolèn kadhi mangkèn nèka, ketika bâdâ orèng sèdhâ pas èdu'aaghi kadhi mangkèn, mara bu kèyaè, mara bu para ghuru, sampèyan kabbhi hadir, mala bânnè karo embu'ung sè hadir makè ana'na hadir kèya. Padahal ngèbâ ana' ka pangajiân nèka lo' ghâmpang, Ka'. Ènggi. Arè sè ngambâng rè kan 15.000 rè. Ajâ mon ana'na tello' 45 jâ. Napa dâpa' ka roma dhâggi' pas pegghâ' ngebbhur ka attas ta' ollè kèya jâ. Ketika sè sèdhâ nèka umpama pas bâdâ è jhurângnga naraka, umpama rèng seppo kaulâ ajunan la bâdâ è jhurângnga naraka, sè ca'èpon hadis ghi' bhuru, mon la bâdâ è jhurângnga naraka bhâkal maso' naraka. Kèng mon èhaolè kadhi mangkèn, èdu'aaghi kadhi mangkèn, burung sè maso'a naraka, èsapora dhusana bi' Allah, pas dâri jhurângnga naraka è alam barzakh, èyallè ka kebbhunan sowarghâ, sehingga sè asalla maso' naraka ghârâ-ghârâ èhaolèn, pas èobâ èpadhâddhi maso' sowarghâ. Jelas ènggi? Mangkana haul nèka bânnè kalakowan ènthèng. Bânnè tadâ' faidana nèka. È Bhângkalan mangkèn pas bâdâ ngoca', è Bhângkalan bâdâ sèttong kèyaè, kèyaè rajâ nèka. Bânnè rajâ orèng bânnè. Andi' pondhuk nèka, santrèna bânnya', nèka pas pendapat, ta' dâpa' èko, Ka'. Ngèrèm ghânjhârân nga' mangkèn nèka ta' dâpa'. Kaulâ manabi pidato è Bhângkalan nèka bâlâ, mè' pas akantha Yasin bân tahlil ta' dâpa'. Jhâ' kaulâ toman ètelpon rèng Malaysia, "Tad, kaulâ ngèssè'è pulsa, tèngghu HP-na maso'." Èbukka' AC 50.000. Pulsa èkèrèm dâri Malaysia ka Madhurâ 50.000 maso'. Kaulâ bân sampèyan ngèrèm tahlil bân Yasin ka kobhurân pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa, yâ? Mè' cè' sarana ghâllu. Yâ ghâllu la mon dâ-padâ maèn kala-kalan la. Kaulâ maburu hadis sampèyan ta' kèra apal, bân polè kaulâ ta' tao hadis, yâ. Kaulâ karè ngoca', "Qala Allahu Ta'ala, qala Nabi, qala Allah." Pan molè, "Apa ca'na Ustad?" Tao, Ustad ta' akola, yâ. Yâ, sampèyan dhâggi' pan molè tanya'aghi, "Apa ca'na Ustad?" Maso' èko. Ana pulsa maso' èko. Jelas? Gus Dur toman ètanya'aghi, "Gus, Ahlus Sunnah wal Jamaah itu ada acara haul, ada acara tahlil. Masa iya baca Yasin itu nyampe ke kuburan?" Gus, rèng Madhurâ jâ mè' atahlil, abâdâ'aghi haolan. Orèng ngèrèm Yasin jâ ka kobhurân kèng lakar dâpa'. Èjâwâb bi' Gus Dur, "Dâpa'." Mè' ètemmo jâ' dâpa', Gus. Jâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya. Bânnè coma maèn kala-kalan, Ka', Kanjeng Nabi sè adhâbu nèka bâdâ hadis, ya. Ente' èyocolaghi, ya, ca' arep, patoko'na nyangghu cè' ta' tao, na ghulâ bi' sampèyan. Arè mangkèn kènè' ustad, ya, Ka'. Bâbânnè toko' pas nyangghu roken ngangghuy akal mangkèn ko' apidato tokang. Bânnè bâdâ hadis. Èpakalowara kabbhi bi' ghulâ mangkèn, ghi. Wala sè aghuliyân. La dâpa'na bhunten orèng sèdhâ nèka èdu'aaghi. Bâdâ faidana napa bhunten? Bâdâ ghunana napa bhunten? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ummati ummatun marhumah. Tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal. Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Dhâbuna Ghustè Kanjeng. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Tang ommat jâ ommat sè èkanèserrè. Rèng bâtengnga, Robatal dan sekitarnya, orèng sè èpalaènè bi' Allah dâri ommat-ommat nabbhi laèn. Bâdâ orèng Robatal, bâdâ orèng bâtengnga sèdhâ." Kèng hadis tadâ' bâtengngana, ghi. Toko' pas èsarè bi' sampèyan. Orèng bâtengnga tinggal omor, orèng bâtengnga sèdhâ, bâdâ sè ngèbâ dhusa, ca'èpon Ghustè Kanjeng, bânnè karo ngèbâ dhusa, Ka'. Kal jibal, ca'na Kanjeng Nabi, padâ bân ghunong dhusana, sakèng dhâri rajâna. Tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Kèng budiyân ketika èpakalowar yaumal ba'si, dhusana tadâ' sakalè, aghântè ghânjhârân sè bânnya', sè matè ghetton. Aina li hadza ya Rabb? Dhâri ka'dimma nèka? Jhâ' dhângan ghulâ lambâ' dhusa bânnya'. Ghulâ lambâ' ta' andi' ghânjhârân, mangkèn dhusa tadâ', ghânjhârân bânnya'. Dhâri ka'dimma nèka? Dhâbuna Kanjeng Nabi è dhâlem hadissa, "Bi du'ail ahya." Arèya marghâna du'ana Pa' Abdullah, arèya marghâ du'ana Bapa' Rusdi. Sadhâjâ pamaosan èkèrèmmaghi sehingga umpama sè sèdhâ ngèbâ dhusa, èghemmet èpatadâ' sakalè ghârâ-ghârâ èdu'aaghi mangkèn. "Laulal ahya lahalakatil amwat." Mon è rèng bâtengnga bâdâ orèng matè, bâdâ rèng sèdhâ, tadâ' orèng odi' sè adu'aaghi, calaka sè sèdhâ, calaka. Kanjeng Nabi sè adhâbu, Kholil Yasin kèng madâpa'. Paham? Jelas? Karna sènga', mon andi' rèng seppo dâpa' omor du'aaghi. Tapè mangkèn alhamdulillah, sampèyan mangkèn hadir nèka. Bânnè coma almarhumah Salama sareng almarhum Sawar sè èsapora. Sadhâjâ bângaseppona ajunan sè sèdhâ mangkèn dhusana bânnè èsapora. Anapa sebab? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap ana' andi' pamaosan bhâghus, ajunan ghellâ' atahlil, ajunan ghellâ' maos shalawat, maka mon ka rèng seppo ta' osa khosos, Ka'. Mon ka rèng seppo aghili dhibi' ghânjhârânna. Ka rèng seppo bân ka ghuru nèka aghili dhibi'. Anapa? Lambâ' sampèyan sè onèng ngajhi kèng rèng seppo bânnya' abi' nya' gas, Ka'. Ngghi? Mangkana sampèyan ghellâ' atahlil, mè' onèng tahlil, rèng seppo sè mangajhi lambâ', ghuru sè malaè. Mangkana ajunan maca ghellâ', rèng seppona sampèyan makè ta' èkhosos, mèlo ghânjhârânna. "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Aghili dhibi', ta' osa khosos mon dhi' ana'. Mangkana mangkèn nèka sè palèng ontong sampèyan tatangghâ rè. Empèyan rè, Bu', sè palèng ontong mangkèn, Bu'. Anapa? Cokop entar ka kanto. Toju' èberri'i berkat, èberri'i dhâ'ârân. Ta' osa nyèwa terop, ta' osa nyèwa sound system, ta' osa madâteng kamera, ta' osa ngonjhâng kèyaè. Tinggal toju' ètto' sampèyan dhusana èsapora, rèng seppona sampèyan dhusana èsapora. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiyân, entar ka pangajiyânna tatangghâ bhâi. Rèng ta' amodal dhusana. Ya, mon Pa' Abdullah bân Pa' Rusdi mangkèn èsapora dhusana patut jhâ' polowan juta nè. Mon tuan rumah dhusana èsapora, wajar amodal. Kaulâ bân sampèyan kèng tara model, Ka', kan. Beddhâ èpasang. Tèngghi, Ka'. Wis jhâ' binè', raddhin kabbhi. Kèng ta' ghetton ka rèng Madhurâ ghun mangkèn tè-potè. Jhâ' ghulâ lèbât nolè Pasar Robatal, Pasar Kadhungdhung nolè lèbât ghulâ, Ka'. Parabona dhân-raddhin ca'na ghulâ parèng rèng bâtengnga rèya. Èsèllingngaghi mowana tè-potè, kèng lè'èrra celleng, Ka'. Tao bâghân dimman nèngghi. Mon ka kè'-lakè' nèka ya pala potè, potè ongghu ngghi. Mangkana langghâr nèka èngghi, ghulâ pernah polong sareng Kè Haji ya. Ya lebur enga' TV lambâ'. Hitam putih. Ya, jhâ' lakar manossa nèka èghâbây dhâri tana, Ka'. Tèngghi. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dhâri tana, bhâkal abâli ka tana bân bhâkal jâgâ dhâri tana. Mon nyama manossa ta' leppas dhâri tana, ayat nèka mon ghi'-ghighi', ghulâ bân sampèyan bân cobik asli sapopo sakalèyan. Manossa nèka èghâbây dhâri tana. Kèng kèya, ya nèka èghâbây dhâri tana ghâlis. Mangkana renjong, ghântheng, potè. Nèka tana kobi nèka. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè. Engko' ètto' sè kobiyaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, abâli polè. Dhâddhi manossa nèka saamponna sèdhâ, sadhâjâ kèrèman du'a nèka dâpa' dâ' ka sè sèdhâ, sehingga sè sèdhâ mon èdu'aaghi, sè asalla kodhu maso' naraka, èobâ bi' Allah èbhârdhi maso' sowarghâ, ghârâ-ghârâ bi' sè odi' èdu'aaghi. Mangkana rèng seppo lambâ', Ka', messen, "Sènga', Cong, mon lem Jum'at, du'aaghi embana. Mon lem Jum'at, jhâ' akemmè è terep-teppan." Kan sanèka lambâ' ta' èngghi? Arapa? Rèng lambâ' nèka onèng jhâ' rèng seppo nèka mon malem Jum'at molè pas neng-enneng è adâ'na roma. Mangkana mon malem Jum'at rèng seppo lambâ' messen èro jhâ' akemmè è terep-teppanna roma, tako' panakemmè teppa' ka embana sè molè. Arapa mè' pessen èro jhâ' akemmè? Polana lambâ' orèng bâtengnga rèya biyasa akemmè è adâ'na roma. Ta' mangkèn bâdâ lampu. Mon lampu ghi' tadâ' lambâ' kol 8 sèng malem, asadhiyâ ghândhi bân cèrèt, Ka', èngghi. Haram bânnè ka jeddhing akemmè è adâ'na roma. Mangkana lambâ' mon è dâlem roma nèka kan biru, bânnè ècèt sè biru, jâ. Sènga', Cong, mon malem Jum'at, rebbhâi embana. Sanèka rèng lambâ' messen, ta' ènggi? Mon malem Jum'at, rebbhâi embana, Cong. Mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowarè aèng. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâgi. Jhâ' ghellâ', Bu', sè lekko jâ kopi. Sè ennèng jârèya. Sè lekko tadâ', makè sè ennèng ngènom kèya. Bâ' kèra ka pidato nga' ghulâ nèka jhâ' sakèng sepeda, sepeda ajhâlân, Ka'. Parlo bensin. Nèka bensin. Mon sampèyan kan sepeda èparkir. Pas èparkir knalpot ngokos ta' bu-ambu ghellâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, itu yang pertama, ngghi. Jadi yang pertama, haul ka'dinto mempunyai faidah du'aan lil amwat, adu'aaghi dâ' sadhâjâ almarhumin almarhumat. Mangkèn sadhâjâ almarhumin almarhumat sè sèdhâ dâri bângaseppona Bapak Rusdi, Bapak Abdullah, èsapora sareng Allah. Amin, Allahumma. Bân sadhâjâ dhusana ajunan. Ènte' ghâllu. Sadhâjâ dhusana ajunan bân sadhâjâ dhusana bângaseppona ajunan padâ èsapora. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè nomer sèttong. Dhâddhi faidana haul, du'aan lil amwat. Sè nomer dua, ponapa faidana haul sèyang mangkèn? Kaulâ bân ajunan apolong alèngghi ka'dinto tempat. Birron lil aba'i wal ummahat. Faidana haul ka'dinto sareng Allah ètolès sebagai otabâ dhâddhi ngabhâktèna ana' poto dâ' ka orèng seppo. Mè' saka'dinto, Kanjeng Nabi nolès sèttong hadis. Kanjeng Nabi adhâbu, sè dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto èriwayattaghi sareng Ibnu Sirin, ètolès sareng Al-Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Innar rajula la yamutu walidah." Bâdâ sèttong orèng lakè', orèng towa duwâ'na ampon sèdhâ. Bâdâ sèttong orèng, rèng towa duwâ'na ampon adhingghâl omor. "Wa huwa 'aqqin bihima." Ana' nèka ka rèng towana langka korang ajhâr masakè'. Lambâ' ketika rèng towana ghi' odi' ana' nèka korang ajhâr. Ketika rèng towana ghi' odi' ana' nèka langka. Ketika rèng towana ghi' bâdâ sè ana' nèka lambâ' masakè' ka rèng towa. Mangkèn rèng towana ampon adhingghâl dhunnya. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima." Kèng kapan rèng towa matè, bi' ana' sè korang ajhâr ghi' odi'na nè, pas rèng towa èdu'aaghi. Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Maka ana' sè korang ajhâr ka rèng towa, kèng kapan rèng towa sèdhâ, bi' ana' pas èdu'aaghi, maka ana' nèka bi' Allah sè ètolès ana' korang ajhâr ècorèt, pas èghântè'èn ètolès ana' sè ngabhâktè. Jelas iki. Èbâlina polè. Mon bâdâ ana' korang ajhâr ka rèng towa, kèng mangkèn rèng towana ampon sèdhâ, kadhi napa carana, Bus? Èdu'aaghi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon bâdâ ana' korang ajhâr ka rèng towa, mangkèn rèng towana ampon sèdhâ, maka mon bi' ana' nèka èdu'aaghi saamponna sèdhâ, maka ana' nèka ta' ètolès ana' sè korang ajhâr, tapè ètolès ana' sè ngabhâktè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh, ampon, tinggal marè buka. Tinggal, sèlèna TV. Jhâ' sanèka, Pak, pidato nèko mon bâdâ sè aghuli, entar ka sè aghuli kabbhi. Ghulâ mon pidato ghi' rembong, setiap trek lèbât atolè kabbhi, ya. Sakalangkong, Kak. Èbâlina polè. Dhâddhi, mon bâdâ orèng korang ajhâr ka rèng towa, langka ka rèng towa, mangkèn rèng towana ampon sèdhâ, mon èdu'aaghi bi' na' poto, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fayaktubullahu lahu minal barrin," ana' nèka ta' ètolès ana' sè korang ajhâr, ètolès ana' sè ngabhâktè. Sè penting ketika sèdhâ èdu'a. Ongghuwân kadhâ'. Iyâ, ca'na Tad Holil, sè apidato ghellâ'. Koca'na makè la korang ajhâr ka rèng towa, kor pan matè du'aaghi, ta' ètolès ana' korang ajhâr, ètolès ana' sè ngabhâktè. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu pong embu' ghi' bâdâ tèng-ghântèngngaghi ghâllu. Kapan matè lagghu pas du'aaghi, bânnè sanèka maksod hadis nèka, ngghi? Mafhum mukhalafana bânnè sanèka, nèka solusi ka orèng sè la terlanjur masakè' ka rèng seppo. Rèng seppona mangkèn sèdhâ. Kadhi napa cara mènta sapora? Kalabân cara èdu'aaghi. Mon èdu'aaghi, ta' ètolès ana' sè korang ajhâr, ètolès ana' sè ngabhâktè. Nèka mon korang ajhâr, napa-napa polè lambâ' Bapa' Abdullah, Bapa' Rusdi nèka ka rèng seppona saè, ka rèng seppona bhâghus, pas mangkèn èdu'aaghi. Maka insyaallah, maso' sowarghâ kalabân barokana orèng seppo. Amin. Allahumma. Pon. Nèka sè nomer dua. Ngghi, kas-lekkas. Nèka biyasana kol sanapa marè pangajiân? Kol 5. Mangkèn kol 3, 2 jam aghi' berarti. Sampèyan siap toju' 2 jam ghi' ngajhi? Lo' lesso toju' 2 jam? Siap toju' 2 jam? Toju' ca' ghulâ, ghulâ molèya. Ya, mon tèghâ 3 jam bânnè acara mè' kamanto, Hu. Mon sè bâbâi terros, terros. Jhâ' ta' lesso. Mon sè nyattas rèng abu. Bismillah. Itu sè nomer dua. Sè nomer tello' kenapa? Sèttong, du'aan lil amwat, haulè kadhâddhi du'a ka orèng sè sèdhâ. Sè nomer dua, birran lil aba'i wal ummahat. Dhâddhi ngabhâktèna na' poto dâ' ka ana' ketika èhaulè. Sè nomer tello', tadzkiratan lil maut. Nga'-ngènga'è kaulâ ajunan, jhâ' kaulâ bân ajunan padâ bhâkal sè. Coba, kaulâ bân sampèyan nèngalè fotona Bapak Sawar tè, kana' Pak Sawar jâ lambâ' ya, ghi' apolong bân ko' bân kakè sè tèla tandhâ. Ketika nèngalè fotona almarhumah Salama, Salama jâ lambâ' ollè 3 taon ghi' bâdâ dinna' sè. Karena mangkèn nèka bâdâ foto bârâng nèka saè. Kaulâ toman sèttong pangajiân haul nèka, acarana haul, fotona sè sèdhâ ta' èpasang. Sè èpasang karo foto kaulâ. Acara haul Bapak Ahmad. Pas foto kaulâ sè èpasang, di bâbâ pas ngoca', "Eh, sè matè ghi' ngodâ, eh." Dhâddhi nèka bhender nèka ghi. Dhâddhi bânnè karo sè acerama sè èpasang foto, mangkèn sè sèdhâ pasang, pas foto kaulâ tok sè èpasang, ha, nyebut kaulâ sè almarhum ya. Dhâddhi kalabân hadir ka kanto nèka kaulâ bân sampèyan ngènga'è abâ' nèka lho. Bânnè coma nèka sè sèdhâ, Ka', kaulâ bân sampèyan padâ sèdhâ. Oh. Èngghi napa èngghi? Nèka buwâ sè palèng penting abâli dâ' kaulâ ajunan. Karna manossa nèka mon aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâliyâ ka Allah. Insyaallah kaulâ bân sampèyan bâdâ rèmma ka ta' saèyan. Insyaallah semangat alako ibadah. Èngghi napa èngghi? Bhâkal sèdhâ kabbhi nèng bâktona sè ta' èpangghi, Ka'. Sadhâjâ sè hadir, sèdhâ bâktona nèka sè aghi. Napa sampèyan sè hadir sèdhâ kaadâ', kaulâ matè sè budiyân? Ya, otabâ sabhâligghâ, kaulâ sè matè sè budiyân, sampèyan adâ' cocok dâ' remma. Kaulâ matè dâ'-adâ' dâ', ya. Entar dâ'-adâ' la kalèpatèna dâ' enna' dâ'. Entar bâdâ lanjhâng omor, amin. Kèng sè jelas manossa nèka ta' kèra burung. Polana sehat kaulâ bân sampèyan. Ta' èpangghi, Ka', èngghi? Èdhâbuwâghi, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah." Bânnya' rèng bârâs, bânnya' rèng ta' sakè' matè tadâ' marghâna. Bânnya' ta' bânnya'? Ollè sabulân kan mangkèn, ollè sabulân lebbi, pesawat ghâggâr, usung bârâmpa, 62 orèng. Pesawat itu dari Cengkareng, Jakarta menuju Supadio, Pontianak. Pontianak nèka palèng ketat. Orèng mon terka Pontianak lewat jalur pesawat itu bukan cuma rapid test antigen, tapi harus PCR. Sehingga bukan cuma dari hidung, tapi dari tenggorokan. Biayanya 1.200.000. Artèna, orèng mon terka Pontianak nèka mon komat bhâi ta' bisa. 62 sè noro' pesawat nèka orèng hat-sehat kabbhi. Kèng mon la ajhâl dâpa', Ka', pesawat nèka hilang kontak di Kepulauan Seribu. Ta' èngghi? Kan èsiarraghi è TV, "Sriwijaya hilang kontak, Sriwijaya hilang kontak." Bâ-bâ pas ngoca', "Jhâ' mè' èlang kontak ka sè bâdâ dimma kana." Mon la dâpa' ka bâktona matè, adâ' bârâs sanèka bân polana pas sehat. Sakè' sara, mon bânnè bâktona, ta' kèra matè, Ka'. Adâ' hubungan matè bân sakè'. Kan bâdâ tor kadhâng, orèng maso' masakè', ponakanna dâteng pas ngoca', "Ghibâ molè bhâi, Kaka'." Arapa, Cong? Ajâ ta' kèra abit. Arapa? Ajâ kopèngnga kerso. Bâdâ kopèng ta' kerso è dimma? Bânnè kopèngnga cèpat kaè rè. Èghibâ molè ongghu, Ka'. Dâpa' ka bengkona matè ongghu. Kèng sè matè bânnè sè sakè', sè ngoca'. Bânnya' ta' bânnya'? Sanèka matè rè, Ka'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mangkèn bârâs kanto nèka, adâ' sè bisa ajamin lagghu' ghi' odi'. Bâdâ sè bisa ajamin lagghu' ghi' odi'. Ta' èpangghi, Ka'. Mangkana kalabân hadir ka haul kaulâ bân sampèyan, bânnè entar ka Ibu Salama, bânnè entar ka almarhum Bapak Sawar, abâ' nèka la bhâkal abâli ka Allah. Bâktona sè ta' èpangghi, matèna ta' kèra burung. Èngghi napa èngghi? Mangkana ca'èpon ulama, "Odi' è bâtengnga torè jhâ' bi-kabbhiyaghi, polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Ghulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi, ghulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya kabbhi." Aramè cengngeng, Ka'. Ghulâ andi' mattowa èrèng, ollè 3 taon ghân mangkèn, asaka' è sabâ. Asaka'. Apalagi ngennengngè bengko, ghu ta' mè' pola ta' nyaman bhâdhân. Asaka' rèng hat-sehat. Kol 11 pas ètemmo nyandher ka bungkana paong. Bâdâ orèng lèbât entara ka lèkè, nyengghu kèng tèdung ètorot. Dâteng dâri lèkè la marè abâ-kombâ polana ollè sajjhâm pagghun nyandher, èentarè mattowa èrèng ghulâ nèka. Tako' kèng nyeddhâ èjâgâi. Gherrâ, Ka'. Matè. Asaka' nyandher ka bungkana paong matè, Ka'. Mangkana sènga' ghulâ messenna ka rèng bâtengnga, sènga' ghu'-negghu' mon asaka' jhâ' nyandher ka bungkana paong sampèyan. Ajiyâ mon èbâlâi, padâ iyâ rèng bâtengnga. Mè' pas teppa' ka rèng apa dinna' sènga'. Yo, bungkana paong, deh. Apa tuh, apa nyandher dinna' dâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, ketika manossa nèka sadar jhâ' abâ' nèka bhâkal sèdhâ, ketika aromasa jhâ' abâ' nèka bhâkal tinggal omor, maka manossa nèka, sè partama, ca'èpon ulama, an-nasyat fil ibadah. Ibadah pas semangat, bhâjâng sè sengka pas buru, mangkana mangkèn man-kaman kan Isra Mi'raj ta' bu-ambu, ta' ènggi? Napa faèdana Isra Mi'raj nèka? Ma'lè masemangat abâ' ajâgâ bhâjâng sè lèma bâkto. Mangkana Isra Mi'raj nèka bânnè coma bân taon, Ka'. Lambâ' bân mènggu nèka Isra Mi'raj, è masjid èbâca, "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minad dhulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, ya Rabba bil waghfir lana." Nèka, anapa mè' bân mènggu lambâ' Isra, è masjid maca Burdah lil Imam Abu Siri. Mè' Isra. Untuk ngènga'è bhâjâng. Malah ada salah satu sholawat yang sholawat ini dibuat khusus untuk acarèta'aghi Isra wal Mi'raj. Namanya sholawat nida, dibuat oleh Imam Muhammad Husairi, Sahibut Tarhim Al-Baghdadi, diundang di Indonesia pada tahun 60, taon 60. Taon 60 nèka kebetulan bâlâkè' ghulâ bân bâbinè' ghi' car-pacaran. Karena ghulâ kelahiran taon 90. Jadi ghulâ mangkèn nèka omor sekitar 13 taonan nèka. Dibuat sholawat nida. Bânnè coma bân taon Isra. Lèma bâkto Isra nèka èsettèl. Lèma bâkto Isra nèka ècarèta'aghi. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Bâdâ napa tadâ'? Ya man asra bikal muhaiminu lailan, he manossa sè èpajhâlân bâkto malem, nilta ma nilta wal anamu niyam, ajunan ngaollè kamoljâ'ân wal anamu niyam. Manossa kabbhi tèdung Kanjeng Nabi èpajâgâ, èpamoljâ bi' Allah. Mangkana sampè' mangkèn, orèng nèka mon terro moljâ'â kodhu jâgâ ketika manossa asarèn. Alhamdulillah, è bâtengnga sadhâjâ ahli jâgâ malem. Allahumma. Makanè sapè. Akhèrra sholawat nida nèka dâri Solo taon 60 pas èghibâ ka Ampel. Dâpa' ka Ampel pas èpettè' è masjid. Akhèrra pas sampè' ka Madhurâ dâpa' sampè' mangkèn sebelum adzan èsettèl nèka acarèta tentang Isra wal Mi'raj. Napa tojjhuwânna? Ma'lè semangat kaulâ ajunan ajâgâ solat. È mangkèn è Ampel laèn ta' nengngan. Mangkèn è Ampel mon adzan bânnè nga' ka'iyâ, sanèka. Akè kang apal Qur'an hadis, senneng ngapirke marèng liyane, kafir dhewe ta' Dhi-kadhiki yèn isih kotor api akali. Artèna, ta' tao. Sè penting kan ngapal ghâllu. Sehingga orang-orang yang ingat bahwa kembali kepada Allah, kaulâ bân ajunan bhâkal abâli è dhunnya kèng coma tèdung ca'èpon ghellâ' sakejjhâ'. Maka insyaallah sè partama kaulâ bân sampèyan an-nasyat fil ibadah, ibadah pas semangat. Sakejjhâ' aghi' maso' ka bulân Ramadan, mandhâr bi' Allah ibadah apa? Amin. Amin, Allahumma. Insyaallah semangat, tarawihna semangat, darusna semangat. Jhâ' nèndhâ rèng Bhângkalan, ghi. Rèng Bhângkalan tarawih nèka sibuk nyarè masjid. Tarawih ka masjid bârâ' ta' pernah. Arapa, Pak? Abit ghâllu, Cong. Iyâ, mamates masudes dissa, Cong. È tèmor ghâncang, Bang. Ngallè ka tèmor. Ollè samalem ta' pernah kèya. Arapa, Pak? Santa' ghâllu, Cong. Arè mon terrossaghi, colpak tengnga'na, Cong. Ngallè ka masjid dâjâ, Pak. Enna' sampè' tangghâl 20. Mè' pernah, Pak? Lah, dissa cocok. Nah. Sala ngala' nèng mènnem marèna èberri'i kolek, Cong. Orang yang sadar akan kembali kepada Allah, maka kaulâ bân ajunan, insyaallah, bhâkal ningkattaghi semangat ibadah, karena aromasa nèka sè bhâkal dhâddhi sako kaulâ ajunan, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa. Ya Rabba bil waghfir lana ya wasi'al. Sadhâjâna bhâkal molè, dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibadana kailè-ollè. Ya Rabba bil waghfir lana ya wasi'al. Ontong ongghu sè andi' pottra bisa pangataowan aghâma, bân malem Jum'at Salasa ka kobhurân Yasinna èbâca. Ya Rabba bil waghfir lana. Sè nomer dua, sè pertama, an-nasyat fil ibadah. Orèng mon la aromasa jhâ' bhâkal sèdhâ, ibadah nèka pas semangat. Sè nomer dua, hadir kaulâ ajunan ka'kanto, enga' jhâ' abâ' padâ bhâkal sèdhâ. Selain semangat dâ' ka ibadah, sè nomer dua, ca'èpon ulama, orèng sè atèna aromasa jhâ' bhâkal sèdhâ, maka bhâkal at-ta'jil fit taubah. Ketika alako dhusa, langsung nyo'on sapo. Karena manossa nèka tadâ' sè ta' andi' dhusa, Ka'. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu bani Adama khatta'un." Mon ghi' anyama manossa, pagghun andi'. Mangkana mon acara mantan, kaulâ sering ngabâlâ. Rèng lakè' nèka abinè rèng binè' kodhu siap narèma kakorangan bân kasala'anna rèng binè'. Sè binè' kaulâ ghu' bhâkal kalèro. Ta' kèra cocok kabbhi. Rèng binè' alakè kodhu siap narèma kakoranganna sè lakè'. Karna sè lakè' kaulâ ghu' bhâkal andi' tèngka sala. Tadâ' manossa nèka sè ta' sala soalla. Kaulâ sering ngabâlâ è acara mantan, mon bâdâ rèng lakè' abinè, terro binè sè ta' sala sakalè, jhâ' abinè manossa, abinè bhungkana jhâmbhu rè. Rèng binè' mon alakè terro lakè sè lo' kalèro sakalè, jhâ' alakè orèng, alakè ap-sa'ap. Mon manossa pagghun andi'. Lah, dhung-kadhung bâdâ laguna, "Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik dosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan amal yang berguna." Astagfirullahaladzim. Pokoknya masjid sè adzikir maca sapora. Toron sandal ngibâ sè ghântengan. Can malaèkat jhâ' teppo ka colo' ngaraè. Colo' istighfar sopana ngèco'. Sanèka manossa nèka. Adâ' sè ta' sala, sè penting jhâ' ambu mènta sapo. Èro jhâ' dhusa dâ' remma mangkèn, Ka'. Jhâ' mangkèn nèka ta' osa entar ka Sorbhâjâ dhusa nèka. Kaulâ nèka romana pelosok ngadâlem. Nèka bânnya' bhunarè. Napa-napa polè èro' war-lowar ta' dhusa. Kaulâ nolè pangajiyân nèka dhusa. Pangajiân acara mantan, ghulâ acaramah, yâ dâ' ghulâ bu'-embu' sè ngèdingngaghi. Toju' ka korsè. Ghulâ pidato lè satengnga pas ana'na nangès. Oe, oe. Kapan ana'na nangès sè kaloppaè jâ' ghulâ pidato yâ dâ' embu'. Mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas makalowar bâgân. Iyâ, mon ka ghulâ, alhamdulillah. Jâ' rèngan ta' nyarè kèng èangka' è kan. Rèngan nyarè ampo ta' nemmo. Ini dhâddhi tang mata ghi' paddhâng, yâ. Ca' ghellâ'. Napa-napa lè-lè luar mangkèn, duh, ya Allah, mon sè nyama kalambhi ta', Ibu? Ada kalambhi nyamana you can see. Ngèpèr ku bâbâ, ngèpèr. Dâpa' ghân sokona ngèpèr rajâ. Kèng di-budi sebbit ka attas tèghâ para' dâpa' Sidratil Muntaha. Errok ka Isra Mi'raj kèya. Bâdâ tor kadhâng bhunten, lo' mapaddhâng, lo' mapaddhâng kolè, calana, nyamana legging, kèng kettat. Dhâddhi mon sè ngangghuy bâk sè malempo, pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs, yâ. Adâddhu ka attas. Ca' ghellâ', Bu', grup kakè, Bu', sè ko-cangko', Bu'. Jâgâ keluargana. Èngghi ghulâ toman sepèdaan è Bhângkalan, Ka'. Ketika ghulâ sepèdaan pas bâdâ fiction nyalèp, bâdâ rèng binè' aghunjing ka sè lakè'. Kalambhina kettat, calanana kettat. Ghâlânon, sè lebbârrâ nyoddhul kalowar di-budi. Asepèdaan ghulâ è budina ghu ta' pas bingung, dâ' emma' ajâng ghulâ. Mella' peddhâng bengkong jiyâ. Meddhem èkennèng tabra' bengkong jiyâ marè. Èkèr-pèkkèr ca'na ghulâ pola ghulâ jâ' nyalèp bhâi nyelluwet ta' kadâ', èpèkkèr polè, èman mubâdir karè bâdâ. Lèbâr rèng bâtengnga'è kan dhi bengkong pas akopa'. Pak kasih bâdâ bârâi, lho, berarti. Aja terus-terusaghi, kè, kabbhi dâlem, Rama. Adheng-padheng iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, tak ada manusia yang tak berdosa. Tapè Kanjeng Nabi adhâbu, orèng nèka sè palèng bhâghus bânnè sè ta' dhusa, lakar tadâ' rèng sè ta' dhusa. Adâ' rèng sè ta' kalèro, ngghi? Adâ'. Al-insanu mahallul khata' wan nisyan. Manossa nèka bânnè karo sala, kennengnganna sala. Mahallul khata'. Mangkana jhâ' ampo nyarèyan salana orèng. Jhâ' rèng ta' èsarè bhâi sala kabbhi, pas ampo èsarè salana. Ta' kèra bâdâ bhendherra mon sarè salana manossa. Sampèyan mon nyarè salana orèng, padâ bân nyarè aèng ka tasè', ta' kèra abâli. Jelas? Manossa nèka adâ' sè ta' sala. Ca'èpon orèng bâtengnga, adâ' orèng sè ta' andi' keddhâ'ân tengnga. Tengnga jhâ' akeddhâ' kabbhi. Sè palèng penting bânnè masalah tengnga akeddhâ'. Jhâ' ampo ajhâlingan keddhâ'ân tengngana orèng, tengngana dhibi' torè raghâ tako' leddhu. Paham? Jelas? At-taibu minadz dzambi kaman la dzanba lahu. Orèng sè atobhât dâri dhusa, kaman la dzanba lahu. Kaman la dzanba lah, akadhi orèng sè ta' andi' dhusa. Tinggal ghulâ bân sampèyan dhâddhi orèng Madhurâ, bânnya' kalakowan dhusa. Kèng mon nyo'on sapora ka ajunan, amin, Allahumma. Pon, nèka sè nomer 2. Sè partama napa ghi' buru, Ka'? Arah, èkaloppaè. Dulat. Cè' lè buru ko' pidato dinna'. Nèka ta' toron, la èlang kabbhi. Ghi, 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 bâlina polè. Malè bâdâ hasil dâri, Ka', kajikan sakejjhâ' rè. Bâlina polè. Hadir ka acara haul, terro diadâ' bi' ghulâ ghi. Nèka ghulâ pas toronna pas. Hadir ka acara haul, mangkèn, haul nèka faidana tello'. Sè partama, du'aan lil amwat, adu'aaghi ka orèng sè sèdhâ. Sehingga ketika èdu'aaghi, bângaseppo sè ajhângnga calaka maso' naraka kalabân èdu'aaghi aobâ dhâddhi maso' sowarghâ. Faidana haul sè partama, du'aan lil amwat. Sè nomer 2, napa faidana haul? Birron lil aba'i wal ummahat. Dhâddhi ngabhâktèna ana' ka rèng seppo. Ana' mangkè korang ajhâr ka rèng towa, kèng mon matè èdu'aaghi, maka bi' Allah ètolès ana' sè ngabhâktè. Artèna carana nebbhus dhusa ka rèng towa sè ampon sèdhâ kalabân cara èdu'aaghi. Sè nomer 3, napa faidana haul? Tadzkiratan lil maut. Pas ngènga'è kaulâ ajunan jhâ' bhâkal. Ngghi. Sè ka'dimma orèng mon enga' ka patè, nèka bhâkal tombu tello' dâri kaulâ sampèyan. Dhâddhi sè nomer 3 enga' ka patè, mon orèng la enga' ka patè, è atè kaulâ bân sampèyan bhâkal tombu tello' parkara. Napa sè partama? An-nasyat fil ibadah. Orèng mon aromasa jhâ' bhâkal matè, maka semangat è dâlem ibadah. Sè nomer 2, at-ta'jil fit taubah. Mon sala dhuli nyo'on sapora. Sè nomer 3, napa? Qalbi, otabâ qana'atul qalbi bima qasamallah. Orèng nèka mon sadar jhâ' bhâkal matè, maka atè kaulâ bân sampèyan bhâkal ridho kalabân napa saos sè èbâghi bi' Allah. èpadhâddhi orèng soghi, soghina èpadhâddhi lan-jhâlân ibâdâ kalabân cara sodâko. Èpadhâddhi orèng malarat, orèng mèskèn. Iyâ, apa makè malarat? Jhâ' makè la soghi matè, malarat soghi ngèbâ labun potè tello lapès, malarat labun potè tello. Napa bhidhâna soghi bân mèskèn? Kaulâ serrèng mabâlâ ro' pangajiyân. Soghi bân mèskèn nèka sè bhidhâ karo napso kaulâ bân sampèyan è atè. Aslina tadâ' bhidhâna, Ka'. Soghi andi' bherrâs 80 sak, sè malarat andi' bherrâs nèng 5 kilo. Tèngghu saarè mon ngakan, padâ abi' tello pèrèng. Apa? Engko' jhâ' soghi mon ta' tello sak ta' ngakan, apsa' bânnè orèng, yâ. Èngghi napa èngghi? Sè soghi andi' kalambhi bâllung lumari, kaulâ bân sampèyan andi' kalambhi nèng pa' settèl. Tèngghu sè soghi bân sè mèskèn mon akalambhiyân, èrampè bârâmpa. Padâ ghân sèttong, makè sè bânnya' kalambhina. Polana sè soghi pas èrampè ghân 10. Ajâ sederhana, sè la ghidâr ghi' ta' ghenna, jâ. Èngghi napa èngghi? Sè soghi mellè spring bed, kaulâ bân sampèyan sè malarat tèdung ka sangghâr. Kapan ngèdhâ padâ amèmpè. Polana ka sangghâr pas ta' amèmpè, ghâlluwân sè amèmpè. Mala sè sossa, sè soghi pon pas tèdung ka spring bed, pas amèmpè akemmè. Sossaan bân sè malarat, sè tèdung ka sangghâr. Adâ' bhidhâna, Ka'. Mangkana kaulâ bân sampèyan ketika aromasa abâ' bhâkal matè, maka ka atè kaulâ bân sampèyan tadâ' bhidhâna bi' Allah ètakdir soghi. Yâ, soghi jhâ' padâ matè. Sè èghibâ pagghun labun potè. Kaulâ bân sampèyan nèka makè mobil andi' bâllu', Ka'. Ta' osa ka kobhurân mobil èghibâ. Dâri ma' sakè' bâ' ta' kèra engko' bân mobil. Nangghing ghibâ bân ambulan. La ngobu bâllu' mobil sampèyan. Bânnè ta' ollè ngobu mobil, Ka', ghi. Jhâ' sala sangka. Kaulâ kèng abahasa bahwa dhunnya nèka ka akhèrat nèka sama sakalè sè bisa dhâddhi manfaat mon sè èsadhekkaaghi. Bâllu' mobil, kaulâ bân sampèyan pas matè è ma' sakè'. Mobil sè bâllu' ta' kèra ngèbâ, nangghing ambulan. Napa-napa polè dâri roma ka kobhurân, apa-napa polè pas mobilna noro' ka kobhurân, tadâ'. Parajâ'ân kobhurân, Ka', parajâ'ân. Arapa, Lè'? Yâ, Avanza tako' ta' buwâ' dhâggi'. Ta' bisa, Ka'. Lo' bisa. Èngghi napa èngghi? Sehingga ketika aromasa abâ' jhâ' bhâkal matè padâ, soghi padâ, mèskèn padâ. Sè laèn nèka ketika sèra sè palèng semma' ka Allah Subhanahu. Maka tinggal kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi orèng Madhurâ. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, rèng Madhurâ nèka rata-rata rèng malarat, Ka'. Rèng Madhurâ nèka makè andi' mobil, andi' roma, geddhung, tingkat, mon can kaulâ pagghun malarat. Karna è Jhâbâ nèka orèng soghi nèka pèssèna triliunan ampon. Orèng nèka andi' perusahaan pabrik, andi' perusahaan apartemen. È Madhurâ nèka makè soghi, adâ' andi' pabrik, adâ' andi' hotel orèng. È Jhâbâ nèka hotel, apartemen, perusahaan, produk, pèssèna triliunan. Madhurâ kanten. Coma tinggal, kaulâ bân sampèyan ètakdir dhâddhi orèng Madhurâ, orèng malarat, mandhâr bi' Allah teppa' sè ètengalè bi' sowarghâ, bi' Kanjeng Nabi ketika Isra Mi'raj. Amin, Allahumma. Bân polè sè palèng penting bânnè masalah soghi mèskèn, sè palèng penting nèka barokah. Rèng Madhurâ nèka, Ka', bânnè kèng soghi, kèng barokah. Mangkana kaulâ bân sampèyan anyo'on ka Allah mandhâr èpabarokah. Barokah nèka napa? Sè madhâddhi lan-jhâlân barokah, ibâdâ dâ' ka Allah semma'. Orèng nèka, Ka', bâdâ bi' Allah sè èberri'in rezeki, bâdâ bi' Allah sè èberri'in dhunnya. Mon ta' barokah nèka karo kèng andi' dhunnya ta' andi' rezeki. Kèng mon barokah, dhunnya ta' andi', kèng rezekina bânnya'. Orèng bâteng ajâ bânnè kèng ghi' soghi, bânnè kèng andi' dhunnya, kèng andi' rezeki. Rezeki bân dhunnya nèka laèn. Orèng nèka bâdâ andi' dhunnya kèng ta' andi' rezeki. Andi' bâllung lokkè' mon talonna, ètemmènè jhâghung jhulu' kabbhi, kèng sè andi' ghighina ngol-ngol. Yâ, mana andi' dhunnya kèng ta' andi' èngghi. Dhâddhi ta' penting paddhângnga katèngal, penting napa sè maso'. Makè lembung jhâ' andi' lakè, lakèna ghânteng enga' artis. Sala ghânteng lakèna soghi. Sala soghi sarongnga la miri tok, kèng makè sarongnga la miri, essèna la yamutu wa la yahya. Abu kembuk ngoca', abu makè la miri mon la yamutu wa la yahya. Dina sarongan atlas, atlas, kor la essèna meltas. Jelas iki? Paham? Rèng Madhurâ nèka bânnè kèng soghi, Ka'. Kèng rezekina barokah. È Madhurâ orèng ghu bâdâ sè ghi' soghi. È Jhâbâ nèka orèng koca' soghi, soghi ongghu, Ka'. Andi' pèssè miliaran, tabungan triliunan, gaji bân bulân atosan juta. Kèng tor kadhâng makè soghi ta' barokah. Bi' Allah èberri' panyakèt komplikasi. Bânnya' mon pèssèna. Gara-gara teppa'na komplikasi, ko' embi' nyegghâ, ko' sapè ta' endâ', wâ'-buwâ'ân ta' bisa, ètè ta' endâ' polana manis. Napa faidana pèssè miliaran? Mon sè maso' karo tahu, kala ka rèng bâtengnga. Bân bâtengnga rè ghu andi' apa? Ta' andi' lako, ta' andi' tabungan, ta' andi' gaji. Kèng apa sè lo' maso'a, Ka'? Èberri'i ko' sapè, haram karo pèrèng sè ta' lowang. Èberri'i ko' ajâm, èkèl-kèl bân lang-tolangnga. Tolangnga marè èkèl-kèl bân èbuwâng kocèng tèghâ ta' endâ'. Arapa? Bersè ghâllu. Èangka'è satè, bânnè karo satèna sè èkakan, mèkkè palappana pas èellap bân nasè' èpakemma. Pèrèngnga panèka ka dâpor, bi' embu' langsung èbâ' ka lomari nyanggu marè èkoraè. Barokah ta' barokah? Ta' andi' dhunnya kèng maso' kabbhi, Ka'. Orèng sè andi' dhunnya tor kadhâng ta' andi' katennangan, mon terro bhunga, nagin bertamasa, berlibur ka Raja Ampat Papua, Tretes Malang, Pantai Kuta Bali, biayana èkettan juta, 40 juta. La soghi, la bânnya' pèssè, kèng ta' andi' katennangan atè. Mon terro bhunga nagin dâr-nyaladâr mon ka' kemman. Rèng bâtengnga bhunga nèka ghâmpang, Ka'. Tatangghâ andi' mokoddamân, tatangghâ bâdâ hataman Qur'an, èonjhâng hadir kabbhi. Dâpa' ècè'-cè' amplop tong-ngèdângan. La aghâr sè molèya, jâ. Dâpa' ka roma èlèng-alèng tadâ' orèng pas èbukka' amploppa. Ètegghu essèna. Bârâmpa essèna? 5.000. Kèng makè 5.000 ghâjâ' bân bhunga. Dâgghâ èciom, Ka'. Alhamdulillah, ollè 5.000. Arè mon nyarèyaghi 4.000 aghi ollè cahaya èko, Ka'. Nèng 5.000 kèng bhungana luar biasa, Ka'. Barokah ta' barokah? Sala bi' Allah èpasalamet rèng bâtengnga rè adâ' sè andi' panyakèt ra-sara. Orèng è Jhâbâ maghi soghi ghâjâ' panyakèt, gagal ginjal, bân minggu kodhu cuci darah. Usus buntu, kanker kronis, tumor ganas. È kamma rèng bâtengnga bâdâ andi' panyakèt nyamana nga' ka'iyâ? Adâ', Ka'. Jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Iyâ, dâ' nyamana panyakètta. Mo taona karo kè' tabu', dâ. Tapegghâ. Tao apa jantung, apa paru-paru, kèng la tapegghâ, dâ. Iyâ la ta' ruwet, apa bâ panyakèt kèng la pas nyanggas kabbhi tambhâna. Bâ orèng mon andi' pèssè rè, Ka', sibuk, Ka'. Orèng è Jhâbâ kassa' sè andi' pèssè, pan-teppanna panyakèt, posang. Èghibâ ka Karangmenjangan, ta' bârâs, ngallè ka Jakarta, ta' bisa, dâgghâ èghibâ ka Singapura, ka luar negeri, sakè' dâgghâ dâpa' ka Singapura. È bâtengnga rè, ruwet-ruwet makè sakè' sara. Pala sakè' sara è Malao, ta' bârâs, ngallè ka Madâjâ. Dâpa' ka Madâjâ matè. Karo sanèka, ya. Artèna, tinggal makè ta' andi' dhunnya, sè penting andi' katennangan. Dina makè ta' bânnya' dhunnya, sè penting rejhekkèna barokah. Mandhâr bi' Allah, bânnè coma è dhunnya, ka akhèrat mandhâr dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sajjhâm langkong ka èghi. Terros. Korang èghi. Saè bisa ngonjhâng polè ka èghi. Èpatoto ka mangkèn. Ghulâ nèka ghi' ngallè ka Mekkasân mangkèn. Langsung ka Mekkasân, tapè èpatoto ka kanto. Ghulâ berangkat ghellâ' pagi sebelum Jumat. Bâri' berangkat pagi, dâpa' malem ka roma kol 2. Mangkèn sanèka kèdhi' dâpa' kol 2. Ghu berangkat pagi polè, Ka'. Bân arè sanèka tho, è roma ana' ghulâ sampè' abit sè andi' alè', Ka'. Itu ta' tao jhâ' lem Jumat, jhâ' lem Rebbhu, jhâ' lem. Bapak ta' ngartè, Pak, ta' èbâghi rontor. Sanaossa konè', sanaossa sampèyan ghâjâ', nyo'on sapora, sè tadâ' bâtes, tako' bâdâ kasala'an kalopotan bahasa, penyampaian. Atau mungkin hal-hal sè ta' parjhughâ dâ' para padâ panjhennengngan. Laèn kabupaten dân kaulâ sareng panjhennengngan, laèn dhisa, tanto laèn tradisi. Tako' bâdâ hal-hal sè ta' padâ, tako' ca'na rèng Bhângkalan la pantes, ka rèng Sampang tako' ta' pantes. Tako' ca'na rèng Bhângkalan la bhender, tapè ka sampèyan kalèro. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu, sapora'aghi. Tako' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan. Ta' man-toman, ghi. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân ka saya. Nyo'on sapora, mandhâr bi' Allah tapangghi neng laèn kasempatan, dâlem kabâdâ'ân sehat, bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya? Pokokna pas tutup, Pak. Tadi pas tutup, Bu. Asline compo' lo' toman nutup, tokang buka ngetthok ghulâ. Lo, to, Pak, karè ngapa dinna'? Maksudta pangajian, Ka'. Tokang macana Fatihah, Ka'. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأهل بيته وأهل سلسلته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والعلماء العاملين وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وخصوصا إلى حضرة الروح المرحومة سلامة بنت سلادين، وإلى المرحوم ساور بن حسن، وأصولهما وفروعهما وأهل سلسلتهما وإلى جميع من انتسب إليهما. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل ثواب ما قرأنا فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، وفكاكا لهم من النيران، وبراء لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. وببركاتهم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار، واجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا الفاتحة. أخيرا، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parlo kaulâ sadhâjâ para seppo, para tarètan sè kasokan kaangghuy acabis dâ' ka Al-Mukarram ngèrèng kalabân sacara nang-tennang dhâggi' otabâ laonan jhâ' sampè' apa, anu, apong tatembung. Soalla nèka bâkto ghi' masih panjang, masih bânnya'. Dhâddhi sadhâjâ para seppo, para tarètan, kaum pangajiân, bâgiyân bu-ibu sè kasokan kaangghuy acabis dâ' Al-Mukarram Ibu Nyai sè dâri Parajâng ngèrèng kaator bân bâgiyân kaum pangajiân, pa'-bapa' sè kasokan kaangghuy acabis dâ' ka Al-Mukarram ngèrèng kalabân sacara lan-pellan otabâ on-laonan ka'dinto karana lokasi agak sempit, èngghi, pangapora atas nama dâri Sohibul Hajat kaangghuy lancarnya acara ka'dinto. Ta' langkong dâ' Bapak Panitia, kor sè ka'dinto ajhumaghi sè dâri